tarik December ni simi bo gurutor ahoto wngwi. Angel Chakma, Uttarakhand Dehradun o racial discrimination khaijagwi, attack khaijagwi, bini langma chokha. Bini kha dumani twi tini candle march khaimani. Norok nugwi mankhna, saibo mankhna, agini simi racial discrimination. Chwng hai Mongoloid face, mane chini hai mwkhangno agini simino mainland India o Delhi wngthung, UP wngthung, Bihar wngthung, obo hai khe racial discrimination khaijagwi. Angel Chakma simi first case ya, Nido Tania, Lobsang, Richard, Pankaj Nazari, borok hai kwbangma borok langma chokha. Obo hai khe racial discrimination khaijagwi, college o racial comment pass khaijagwi, chinki, momo, tei kwbangma obo hai hwnjagwi borok baksa ba suicide khaikha, baksa ba torture khaijagwi butharjakha. Hwnkhe chini kha dumani rally, kha dumani o candle march obono je North East no twiwi tangwi obo hai tangwi chwng every time victim wngna nang. We are also a proud Indian citizen. Chwng proud Indian citizen wngwi chwng tangwi obo face khaina nang, chwng tangwi openly sana nang, chwng tangwi openly phunukna nang je we are also a citizen of India. Chwngbo norok hai same proud Indian, chwngbo abo haino chwngbo kaisa proud citizen hwnwi. Hwnkhe obo hai khe racial discrimination wngwi mang tongkhai, tini Angel wngnai, khwna you are journalist, nini bwsa khwna phataro porina thanai, nini bwsabo mokol chikon, mokol mukse, momo chinki hwnwi obo hai khe racial discrimination khaijaknai, racist comment pass khaijaknai. Ang bagwino chwngbo muchungo. Obo hai chini North East ni bepare, chini North East ni culture. Chwng mani mankha chini North East ni food habit different, chini attire different, chini kanmung chumung different. But we are also a proud Indian. So, obo hai chini jeta subject o chini North East ni bare taibo chwngno, borokno textbook rogo add khaijakha hwnkhe tini obo hai wngna nangla khamu. Textbook o sudu one horn rhino, Cherrapunji, Assam tea, obo simi sajakma bagwino tini obo hai chini situation. Jara student, future o jara porina thangnai rok, norok bo ta kiridi, norok khorang tisadi. Obo hai racial jekunu wngwi tongkhe, karon it's a very, tam hinai obo kaisa crime. Everyone is aware. Jara racial discriminate khainai, jara racial comment pass khainai, borok bo saimano je it is a crime to discriminate your own fellow Indians. Not only fellow Indians, nwng jekunu country ni phaibo, you cannot discriminate others. You cannot call someone black, you cannot call someone white. Ang bagwi tini Angel Chakma thwi thangkha. Tai 1, 2 months pore bono pogwi thanai. Next time o tai kaisa wngnai. This will continue if there is no civic sense, if there is no enough lesson taught in the class.